Изӕрӕй хорз адӕм, сымах кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕддейӕ ис фӕззыгон уазал изӕр, фӕлӕ абон махмӕ у хъарм. Цӕмӕн? Цӕмӕн ӕмбӕхсын? Уазӕгуаты нӕм ис нӕ диссаджы рӕсугъд Джиоты Вероникӕ. Салам дӕт, Гурам. Дӕ изӕр хорз. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй дыууӕ боны размӕ уӕм Европӕйы абон Питерӕй ӕртахтӕ. Стӕй ма дӕ репетици дӕр уыди, дӕхи куыд хоныс? Тыхджын фынӕй мӕм сӕ, фӕлӕ хирын дӕуӕн куыд хъуымӕ загъта иннӕйы. Уый у тынг ӕхсызгон ӕмӕ нӕ каналы, нӕ каналмӕ кӕсджытӕ дӕ фӕбузныг рӕстӕджы тыххӕй. Бузныг. YouTube-ы Джиоева Вероника сисут ӕмӕ уыйас видеотӕ ӕмӕ уыйас материалтӕ ракалджынис, ӕмӕ чигӕн иу ирон адӕймагӕн дӕр ахӕм нӕй. Папа афтӕ журынч цъустам сты, мӕ дам ноджы сывӕрут мӕ хирын уый тыххӕй кусӕм, уый тыххӕй мӕ магинство чодӕм кусынч, уыдон остӕккӕ нырма бирӕ куыстис. Мӕ куыдтӕйддӕр нӕ уыдон дам бакуинтам сӕ фӕсынч, уыдон уый лӕр федтам, нӕ нӕвӕкстӕртӕ мӕ сороччына нӕмӕнгӕй. Хъӕлмӕ кӕсын. Мӕхӕдӕг дӕр. Поклонникты куы скодтай. Саламмӕ поклонниктӕм сыдтӕ, уӕдмӕ дӕн уый размӕ уыди се стыр фӕндыл. Поклонник ын афтӕ куы кодайт, ис ахӕм зарӕггӕнджытӕ, опера дӕр ӕмӕ эстрадӕй дӕр, не мзӕххонтӕ чи сты. Кӕстӕн поклонниктӕ вӕййын байдайынц фыццаджыдӕр уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ у ирон. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ тынг куы нӕ сӕ хорз зар ӕвзӕр зар, уӕддӕр ирон кӕй, уый тыххӕй сты йӕ поклонник. Дӕуӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхъӕн Ирыстоны сты уыцы хохыл дӕ поклонниктӕ, фӕлӕ поклонниктӕ ма дӕр и Кондурасы ӕмӕ Европӕйы дӕр. Куыд фӕсыдтӕ уыцы фӕндагмӕ? Дӕ зындзинӕдты тыххӕй гыццыл разур. Хорздзинӕдты иу дӕр дзурӕм. Зын тасы куыд алы студент дӕр мын зын уыдис. Хӕй хъуыды кӕнын тынг уарзтон уыцы рӕстӕджы гречка с квашеной капустаимӕ. На неделю был хаттан гречка, и как-то вот так вот коротали. Бынтон мӕгуыр общежитие нӕ ссардтан, фӕлӕ мын квартирӕйы фӕлгӕттӕ мӕнӕ кодта. Мӕ фыд дӕр мын рвыста, мӕ мад дӕр, мӕ мады хо дӕр. Мӕ сӕмӕ райдыдтон даже конкурстӕм дӕр уыйас бирӕ конкурстӕм мын я и дипломант, и лауреат всех 10 международных конкурсов. Куыд райдыдта мӕ фӕндаг. Зыдтон ӕй, что хорз зарӕм ӕмӕ финалмӕ рарачысты, мӕ финал хатт ӕхсӕвӕй. Мӕ хӕстӕ райстон. Исти куы рамбылдтон, куы финалмӕ рацыдтӕн, куы мын дипломтӕ радтой, за них и деньги дают. Мӕ иу уыцы хсӕй ныууагътон мӕхицӕн, мӕ иннӕтӕй мӕ хӕстӕ бафыстон. Стӕй бамбӕрстон, что тыхджын кӕнын райдыдтон. Дӕр соревнованийтӕ тыхджын кӕнын чи вокально, дух тоже. Мӕ афтӕ мӕ характер дӕр тыхджын кодта. Дӕ характер дӕм фидар, дӕ нетӕ дӕм фидар сты. Никуыдӕм волноваться кӕны сценӕ, ме мбӕлттӕм журын байдайон, чылхаттар дӕм куыд фидар вӕййыс. Абоны бон опера эстрада нӕу, фӕлӕ уый дӕр у шоу-бизнес. Абоны бон аивад иу дӕр уымӕ гӕсгӕ шоу-бизнес. Уыцы шоу-бизнесы Опера дӕр, опера дӕр бирӕ шоу-бизнес ис. Уыцы шоу-бизнесы чи нӕй, уыдон уӕртӕ авангардтӕ сӕ хонынц, андеграунд кӕй хонынц, уыдон нӕ. Фӕлӕ ды уӕддӕр дӕ мӕнӕ усы статусы. Куыннӕ ды хъуамӕ ахӕм характер. Ой, херен хъуамӕ стыр бузныг зӕгъон, мӕ фыд афтӕ зӕгъын пойт. Дӕ хъуамӕ бузныг мӕнӕ журай. Хъӕлӕстӕм дын чи радта. Зонын мӕ хъӕлӕсы влияние, мӕ тембры влияние тыхджын зонын. Кӕмдӕйддӕр зарын бойдон. Отношение тыхджын фӕивын бойдон. Мӕ тынг уарзын усы тыхджын бирӕ мӕ хатт мӕ сыручат кодта мӕ хъӕлӕс. Бирӕ хатт исудта мӕ портио нӕ сиспеват кодтон сахуыр кӕнын. Ну, бӕййерын куыст сардзӕн у, абон ам дӕн, ам дӕн, ну, нӕ успеват кӕнын, бафӕллайын. Тыхджын мӕ абон самолеты ахуыр кодтон, мӕ бофнӕй дӕн. Репетициямӕ, тагъд мӕ репетициямӕ бостӕн, сразу мӕ хаффӕллад вӕййын, мӕ уже нал ӕмбарын байдон, кӕсы репетицийӕ дӕ. Райсом мӕм касти афтӕ мӕ Москвайы дӕн, оказывается, Питеры. Вот мӕ фыд мын мӕ куы сӕмбойдон, значит, исты Европӕмӕ мӕ куы нӕ дзурын байдон, мӕ стикройдон дзурӕд мӕ зӕгъынч. Фӕстаг хатт мын куыд загъта Симон Янг, это главный дирижер Гамбурга. Тыхджын фидар у, очень строгая такая, вообще тынг дирижер у, нӕ хъӕм мирӕмӕ дам. Партия дам нӕ зыдтой, фӕлӕ дам мӕ хатт дӕр нӕ фӕкодтон, хъӕлӕстон куы фехъуыстон. Уӕдтон мӕ ферох истон, мӕ мын радта уый фӕстӕ. Значит, бауырстон мӕ хъӕлӕс, йӕ азарыдтӕн ӕхсӕз спектакль, еры мын радта Травиата, еры мын радта князь Игорьмӕ, та йӕм тохт сӕмын мӕнӕ. Так что вы. Материал кӕсытӕ. Травиата, постановка в Гамбургской опере класса А, диссаг дженис. Нӕй современный просто все звезды мира там, в общем, диссаг дженис уый мӕнӕн. Стӕй Люксембургы Татьяна, астӕккӕ мӕнӕ постановка Альден Большой театры, уый мӕ тыхджын ӕнхъӕлмӕ кӕсын, со мной поет великая Гулегина Эболи. Вот, Андреа Карре поет, итальянец, Дон Карло, Филиппа поет, Дмитрий Пилосельский, Рафал Шивик. Ну, диссаджы хъӕлӕстӕ кӕмдӕйддӕр ис. Ой, илдӕр, джӕбӕх хъӕлӕстӕ илдӕр бахонгӕсты алы театры дӕр. Фыццаджыдӕр мӕнӕ Уӕрӕсе, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм куыд ӕхсӕв кодтой, агент агентӕй, фӕлӕ агенттӕ рӕчегӕндӕ ныфс куы нӕ бавӕра, уӕд лӕттӕмӕ нахӕсджын ис. Ничи. Фыццагдӕр у хъӕлӕс, внешность яркая, нӕмӕнгӕй, музыкальность, артистич. Иуылдӕр дӕ хауиден хсок раттавӕд, дӕ хъуыддаг саджиримӕ, зунддӕр дын хъомагы цӕлӕдӕ. Бирӕ взонг чызджытӕ ерын назон дӕхӕдӕг куыд дӕ ускоры. Зӕгъӕм, мӕнӕ 15 азы, 16 азы скъола дӕ фӕнды фӕуын, уый размӕ кӕмдӕр секцитӕм сыдтӕ, кӕмдӕр дворец пионеровмӕ, уый зӕгъӕм, мӕнӕ. Ой, Треба, Дима фыццаг сольный концерт, 12 лет. Куыд танцовщица. Сольный концерт. Гыццыл ирынмӕ зарыдтӕн, мӕхи куыд хъуыды кӕнын. Мӕ фыд джӕбӕх зары, мӕ фыд, мӕ хо джӕбӕх зары Инга, мӕ ӕфсымӕр дӕр джӕбӕх зары, мӕ фыдимӕ гыццылӕй зарыдтӕн. Мӕ мечта уыдис, цӕмӕй сон оперный певица. И тыххӕй мӕ там серьезная профессия. Мӕ фыдӕн цӕмӕй мӕ фыдӕн приятный саразон. Тыххӕй зӕгъӕм, мӕ фыдӕн хъызгон у, ӕмӕ мӕ фыдӕй базыдтон, что Иры мӕ фыд куыд цин кӕны мӕ иттӕм, схуыйны мӕ нтыстытӕм. Оперон певица сдӕ, фӕлӕ уӕддӕр уӕдӕй гыццылӕй нымон азыдтай. Мӕнӕ ныр Цхинвалы ачахуыр кодтай, стӕй Дзӕуджыхъӕу. Дӕ фӕстӕ фӕсӕвӕджы ӕндӕр фӕлтӕр дӕр. Кӕсты фӕнды, дӕ фӕдыл дӕр цӕуын. Мӕ тыхджын бирӕ талант Ӕмӕ сы сын дӕ совет, шы сын зӕгъис? Фыццагджы ис ашы хъуыддаг тыхджын куы нӕ уарзай. Курдиат кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хъӕлӕстӕм комы. Ой, мӕ ирӕттӕн тынг хъӕлӕстӕ ис. Чидӕйддӕр схуыддаг, фыццаг куы зыдтӕн, концерт афтӕ загътой, ирӕттӕм дом, схуызӕдӕй дом ӕрсӕм, сӕ тынг хъӕлӕстӕ домын ис мӕ. Ашы хъуыддаг хъуамӕ уарзай, куыд фӕзӕгъын, тыхджын бирӕ жертватӕ ис профессийӕн. Дӕ свадьба демӕ не сты, дӕ модбӕ дӕ фыд демӕ никуы сты, иуылдӕр дӕ иунӕгӕй. Артисты театры дӕ, гостиницӕйы дӕ, нӕй гӕнӕн бирӕ расу-басу, бафӕллойджынӕ, алкӕмӕн нӕ мӕ бирӕ ротӕх кӕнджынӕ, стӕй хъуымӕй контактный адӕмимӕ. Ой, дӕ хорзтӕ куы нӕ фӕнды мӕ, ну, тыхджын зын у, постоянно иуыл хъуымӕ уай адӕмы дӕм кӕсын, алчи нӕ фӕразусын, ну. Мидӕгӕй дӕхи взӕр хотыс хорз хотыс, уый кӕйдӕр зӕрдӕ. Самый стыр. Ӕппындӕр. Стӕй сыппортӕтӕ зарын, кӕд дӕ фӕнды уай примадонна, сыппортӕтӕ зарын, сыппор сахат зарыс, Травиата, Элизабетта, самый Ярославна, самый главный портӕтӕ зарын. Мӕ уыдон исынчы стыр тых, физический, актерский, ну, эмоциональный. Мӕ ӕхсӕвы нӕ фынӕй кӕнынц, уый тыххӕй мӕ дӕ мӕнӕ мӕ тронцы мидӕг мӕ тебя колбасит, мӕнӕ куыд зӕринч вокалисттӕ, мӕ ксӕй фынӕй мӕ, значит, хъуыды кӕныс, уый хуыздӕр мужна уыди азарын, куыддӕрты мӕ ернезноны ахӕм хъуыддаг бахаудтӕн ирон, кӕддӕр мӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, Южно Осетияйы райгуырдтӕн, мӕ знон зарыдтӕн Янсенсимӕ мӕ концерт Гебауимӕ. Афтӕ не хъуыды кодтон, знон мӕ нӕ уырныдта. Консерваторийӕ куы кодта, мӕ Янсенс куы рцыди, уӕд мын дзырдтой, что как он уидон багимӕ куыд дирижировать кодта, мӕ уый шы великий у. Мӕ афтӕ бадтӕн йӕ концерттӕ мӕ зӕгъын, тӕхуды искуы мемӕ ныв куы сисид. Ерын та мын журы, кӕд там дын уыджен. Ой, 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 садӕймаг у, зӕй бомбӕстон ис дӕр. Шос гениальный дӕр дӕ, уос дӕ простой. Это к ним относятся Щедрин, Плисецкая, кӕд он вӕгъзуныныс, Янсенс, Гулегина. Нас шос фидар дӕ таланты мидӕг ос дӕ простой мӕ. Тынг уарзын, мӕхӕдӕг дӕр тынг уарзын ахудынтӕ, стӕртӕ ӕмӕ вообще ахӕм адӕймаг дӕн, кӕимӕ вӕййы, мӕхи настраиваю на свой лад, ахӕм дӕн. Мӕ тынг бауарзын, семӕ худын байдайын. Амстердамы зардыстӕм, мӕ при мне радтой королевскую награду, я при этом присутствовала. Мӕ фырдисӕгӕй кӕугӕ кодтой ӕмӕ амстердамский зал встал. Ему вручают королевскую премию. Нӕ мӕ история мидӕг баходтӕн, куыд, что Янсенсу вручили эту престижнейшую премию. Мӕ тодыстӕм Питеры, сум та Москвайы цӕрӕм. Наш оркестримӕ. У них 125 юбилей сын ис мӕ ӕнӕхъӕн миры тӕхынч, мӕ сыппары проекты сей мазарттӕн тхӕмӕ дарддӕр мӕ бон нӕ дӕр мын жырдта мӕ, конечно, херен Япония там иттем шанч, фӕлӕ большой хъуымӕ зарунмӕ. Херен ардабу фӕллоды тыххӕй жырдтай. Инде шам уӕт фарстатӕ модам шедаттон ин ногӕдын койт фототымӕ дӕ фӕндаг равзарай уӕд. Нурам хуӕзунес. Юмен нафтӕмӕ фӕнды зарын. Ку бафӕллайын байдайыс, фыццаджыдӕр шы у дӕ удӕн, кӕсӕды боунафыс. Сӕгъджынӕндынӕй. Скайпмӕ босӕ, мӕ мӕ чызгы фены, мӕ моды, мӕ фыды. Алкӕмӕ дӕр фӕжурнал изӕр дӕр. Ме базонын, куыд сты. Мӕнӕн мӕ сӕрд у мӕ бинонты тыххӕй, мӕ хомӕ фӕжурин сывӕллӕттӕм, мӕ хо чызги нахуыр кӕн зӕджы хъӕуы. Мӕ мӕ фӕнды хыссал фӕсы бакусон, ме фсымӕрӕн мӕ фӕнды исты балхӕнын. Афтӕ мӕ фӕнды мӕ бинонтӕ ма зоной тыхстдзинад. Кӕй тыххӕй сӕрын? Мӕ бинонты тыххӕй сӕрын. Мӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ӕз иунӕгӕй куы уаин, уӕд чигӕн уаин самый хъӕздыг ус. Стӕй дӕр мӕ фӕнды мӕ тынг мӕ фӕнды мӕ бинонтӕн исты аразын, мӕ бон цы у. Уыдонӕн исты дзӕбӕх куы саразын, уӕд куыддӕр мын тыхджын дзӕбӕх вӕййы на душе. Так. Дӕр сыводимагӕн йӕ сӕрд. И стӕй дыккагӕй та мӕ фӕнды ноджы хуыздӕр мӕ хуыздӕр музыканттимӕ кусон ирын тагъд. Нӕ великий дирижеримӕ дӕр дзурджынӕн Ергевимӕ. 26 Маринский. Стӕй мӕ тӕхын Парижмӕ, мы будем петь в зале Ла Плиэль. Гергевимӕ. Ӕнӕхъӕн Европӕйыл. Кӕмдӕр Австралийы дӕр хорз театр ис. Ой, Сидней дӕр тынг у. Америкӕйы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдӕттӕ ныр Европӕ. Ис ма дын ахӕм сӕмӕтыр нӕй? Ой, Метрополитен хъуымӕ у. Фарст дӕр зынӕй. Фӕлӕ афтӕ гӕнӕн ис, уымӕн куы фембӕлд стъолы дӕр чахст. Херен стъолы нӕ зонын, фӕлӕ исчи ис. Ерын мӕ алхатт дӕр фӕндыди сами хуыздӕр оркестртӕ нымодлышанч Байрышы Рунфунг, концерт Гебау, Гергиевы оркестртимӕ. Уже семӕ куыстон. Херен ӕй нӕ зонын, сомах. Махуыргӕнӕг ног фӕзӕгъын, ныр ничто мӕ фыццаг любимый ахуыргӕнӕг. Бирӕ дам, алшӕл дӕр, алшӕл дам, да бирӕ хъӕуы. Гыццыл дам, как американцы. Профессийы максималист куыннӕ уай, уӕд. Ой, лӕууӕнджынӕй. Мӕ поезды скуыстам мӕ тормузтӕ мын нӕй. Мӕ поездӕн. Стыр бузныг. Ирыстон тыххӕй куы нӕ хъуамӕ бафӕрсой, дӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Бирӕтӕ хъыгагӕн Ирыстоны дӕр уыдис мӕнӕ 2 азы размӕ канал Культурӕйы уыдис конкурс, кӕсӕтты рамбылдтой. Мӕхӕдӕг дӕр бирӕ СМС-тӕ рвыстон, мӕ Стыр бузныг, Гурам. Ӕмӕ уыди афтӕ, ӕмткӕй бамбырд стӕм, шанс нӕ бон интернеты афтӕ кодтам хорздзинад. Хъуамӕ декабры Адырхаева мӕнӕ ис юбилей уыди астӕккӕ. Уый фӕнды мӕ йемӕ зарон Ирыстоны дӕр. Зӕджыхъӕуы йӕ фӕнды мӕ. Уыцы адӕймаг мӕнӕн у стыр легенда ӕмӕ мын стыр горжусь тем, что йӕ концерты инӕгӕй зарыдтӕн мӕ уыцы балерина у. Программӕ куы рсыдтӕн ӕмӕ мын Европӕйы дӕр куы загътой, чи у Адырхаева, уӕд загътой, зӕгъ, ӕмӕ Ирыстонмӕ куы ссӕн, никуы фенын йӕ ныв искуы. Куы ртӕхой Стокгольммӕ, уӕд сӕ великий адӕмы сты иудӕр аэропорты, сӕ адӕмы ной сӕ сӕсгӕмттӕ. Бахъуа куы ртӕхӕн, уӕд рекламӕйттӕ мӕ ниссӕны. Мӕ тыхджын зын у. Ирыстон ноджы гыццылдӕр у, чем Стокгольм. Алы адӕймаг дӕр махӕн хъуамӕ уа. Мӕн куы загътой, Адырхаева чи большой дӕр мӕ, куы Верыпъо дӕр зонын, что Григоровичыл ротӕ кодта мӕ. Мӕм куы кӕса, уӕддӕр сыхуызӕн балеринагмӕ. Мӕ тыхджын зын у, что махуӕттӕ нӕ кад кӕнын сӕ великий адӕмӕн. Именно стыр зын. Фӕлӕ тӕхджын тагъд, Адырхаевайы зонынч цъус хицӕтӕ дӕр. Мӕ цохъантӕ дӕр нӕ зонынч. Мӕм уый тыхджын зын у. Чехот мӕ спектаклмӕ куы рбацыдис. Мӕм куы загътой, что мемӕ базонгӕ кӕнын фӕнды. Мӕ сӕгъ Адырхаевам куса дӕр зӕдтон, затагъаттон фӕсийӕ кафтмӕ кӕмдӕр хӕзары бады. Мӕ спектакльтӕм шӕуы Адырхаева, мӕнӕн ме спектакльтӕм шӕуы, мӕнӕн шы у мӕ бон дӕр нӕ зӕгъын. Мӕ куы фенин театры, уӕд ӕм суыдзӕн лизын уый зоны хъуыддаг. Бирӕ не стӕм Гергиев, Адырхаева, сӕ нывтӕ куы ссӕуын, уымӕй хуыздӕр шы. Сӕ ма нӕ хъӕуы дӕр. Ничи нӕ зоны. Истӕм композитор Хабалова Зинаида, ӕмӕ бирӕ композитортӕ, Габараев, ну, Эрин куы зӕгъон, стыр гениальный адӕм. Мӕ цӕ саразут хотя бы сӕ нывтӕ, мӕ адӕм схызгонын, ой, дӕр непонятный попсовый, силиконовый, Ирыстоны уровень нӕу, мах ма хъуымы хӕфсӕртӕ мо. Мӕ тыхджын худӕг байофтӕ дӕр фенын. Нӕ абоны бон ахӕм потребительский рӕстӕг зӕгъӕм, нӕ? Ой, Адӕмӕн се хӕрын чавицын. Гъомӕ, кӕмдӕр хуы баланс ис нӕ алыран дӕр. Знаете, хӕзон, что Стокгольмы дӕр бирӕ, мӕнӕ сын Абба, мӕнӕ сын Роксет. Я тоже это все слушаю, Роксет дӕр бирӕ уарзын. Ам та сын ис Барбара Хендрикс, величайшая певица, темнокожая, кӕсы мӕнӕн радта йӕ премию, йӕ конкурсы. У меня есть премия Барбары Хендрикс как лучшая исполнительница Аве Марии Шуберт. Она мне лично вручала на конкурсе. Уӕдӕ мӕ куы ссыдтӕн, ӕдӕй федтон. Недавно зарыдтӕн апрелы Стокгольмы. Мӕ куы ртагъдтӕн, ӕд сӕ федтон. Вот классические музыканты, вот Абба. Мӕ тыхты Бонвӕрнон Адырхаева. Почему нет? Хай мӕ фӕнды мӕнӕ мо. Можно это сделать, тынг рӕсугъд стыр нывтӕ. Постоянно цӕуынӕ. Фыццаг дӕр хъуамӕ культурӕ ахӕм адӕм хъуамӕ кусой, кӕсы уарзын сӕ адӕмы, сӕ талантливый адӕмы, ӕз ахӕм адӕмы нӕ уынын. Нӕдӕр Северной Осетияйы, нӕдӕр Южной Осетияйы. Иу предложение мӕм уыдис, стӕй Большой опера дӕр чидӕр куы рамбылдтаид Гурам. Абхазский или дӕр чидӕр, нӕ, наши братья там. Нӕмӕнгӕй фӕхуыдтаиккой сольным концертом, какое-то внимание бы сделали. Шыма мӕнӕ ирон дӕн, нӕ ма хотыхджын цъус стӕм. Уӕддӕр ахӕм конкурс рамбылдтон. Нчон нӕ уыди. Не зӕгъджытӕ мӕ мын стыр ид уыди, сӕрды мын ноджы фылдӕр ступеньтӕ дӕр ис, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕн уыдис дӕр шок. Какая-то ступень мӕ. Как-то это даже мимо прошло. Все это неприятно артисту, честно тебе скажу. Херен, зӕгъӕм, уӕлӕуысы концерт Цхинвалы кӕсыдис, нӕ? Стыр стадионгай сарӕзтой, опера стадионы заргӕ нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы? Иу гом бынат зонын, фӕлӕ Баден-Баденский кӕсы. Фӕлӕ иу уымӕн арызт уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ уый та уый уымӕн. Баден-Бадены? Баден-Бадены уый. Зарыдтӕнджы Гергиевимӕ. Гом дӕр дис, ма зал дӕр и. Фешпилхаус. Ӕмӕ адӕмӕн уыдис ӕнкъард, фӕлӕ уыди бирӕ адӕм, кӕдон зӕрдӕмӕ фӕцыдис опера. Цхинвалы. Зӕгъын ӕй хъӕуы. Опера арӕх нӕй, уымӕй дӕр ӕмӕ госӕй кӕсы афтӕ, уыд госӕй, уый. Уӕддӕр нӕм амалджын адӕм бирӕ ис, кӕстӕнгӕнӕнимӕ сӕ зӕрдӕтӕ байгом, уыимӕ фӕкӕсын хъӕуы ахӕм хабӕрттӕ. Уӕдӕ сывӕллӕттӕм мӕ фӕнды исты фестиваль саразын. Кӕд ӕхгӕд проект нӕу, дӕ хъуыдыты тыххӕй ӕргомӕй. Ходдӕрӕй зӕгъын, мӕнӕ куыд стӕм, президентимӕ дӕр зыдтам. Иннӕ мӕн афтӕ, мӕнӕ интервью рӕстӕджы ӕмӕ дӕ ныхӕстӕн кӕрон мӕнӕ уыцы миниуӕг. Ирӕттӕм дӕ зӕрдӕ гыццыл фӕкъуымых. Адӕм мӕнӕй, фӕлӕ джис ахӕм адӕм. Адӕммӕ бирӕ уарзынч, мӕнӕ куы ссӕуын, мӕм стӕ фыссынч, мӕ куыд. Ды ирон, ӕз ирон. Дӕумӕ гӕсгӕ, ирон адӕймаг фыццаджыдӕр йӕ минус сӕ мидӕг. Хӕлӕг кӕнынч, ахӕмтӕ бирӕ фенын. Хӕдӕгон Ирыстоны кой кодтам, раджы дӕ стыр мыггагӕн стыр чиныг рашадис. О, мӕ джидӕн. Ис мӕм. Ис мӕм, ис. Ныббирӕ уирӕттӕ. Тынг ысхъызгон уыди ӕддӕр мӕ зӕрдӕйы иуылдӕр Ирыстонимӕ, албон дӕр. Фӕнды мӕ арӕхдӕр ссӕуын, фӕлӕ мын нӕ уыцы фадат. Ӕртӕккӕ. Исты аразын. Фӕлтау Ирыстонӕн ӕххуыс кӕнджынӕ, Ирыстонӕн куыд дӕ бон уый, фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕма дӕ фӕндаг нӕма райдыдта. Ӕмӕ дӕ хорз райдыдта. Уый дын мӕнӕ кӕнӕм арфӕ нӕ кӕсджытӕй, нӕ канал Иузинадӕй. Ӕмӕ ноджы размӕ, размӕ мӕ Ирыстон ном размӕ кӕнӕм. Стыр бузныг, Мурам. Ирыстоны ӕрмӕст джиотӕ дӕр не сты буз, сарфӕ кӕнис нӕ кӕсджытӕн, ирон адӕмӕн. Цы фӕнды ирон адӕмӕн, цӕмӕй нӕм хӕст макуы уа фыццагӕй дӕр. Тыххӕй мӕ уыцы хъуыддӕр, куы зӕгъын, Южный Осетия ӕлхот дӕр зӕгъын, чо, мӕнӕ, дам, хӕстытӕ иттӕ кӕм уыди. Нӕ мӕ фӕнды мӕ, мӕнӕ хӕсты фӕстӕ куы ныччыдтӕн, куыд хӕсты фӕстӕ, мӕнӕ ныччыдтӕн мын загътой, мӕ, дам, осодӕ, мӕ нырма хӕзорнӕ мӕ уынг куы сордысты, охӕм фунджазы рӕсыди мӕ мӕн охӕм. Нӕ мӕ фӕнды мӕ модӕм сӕсгӕмттӕ уынон, куыд фӕзӕгъынц, грустный нӕ, фӕлӕ, ну, такая печаль глубокая модӕмӕ сӕстытӕм. Мӕ зӕрдӕ фӕриссы. Сӕстытыл алцыдӕр фыст вӕййы мӕ. Тынг ӕнкъард. Афтӕ куы ссӕнӕд, уынын ӕй сты, модӕм сты мӕгуыр. Мӕ куыд фӕива уыцы сорт, нӕ зонын. Куыд ӕрсӕуын мӕ иуылдӕр хъӕлдзӕг куыд уой адӕм, афтӕ мӕ фӕнды мӕ сӕр уый. Мӕ нӕ зонын. Я верю в чудо, конечно, фӕлӕ не настолько. Важно уыцы диссаг ссӕуын. Ӕмӕ мӕнӕн дӕ хуызӕн адӕм фылдӕр куы уӕд Ирыстоны дӕр хуыздӕр зонджысты. Чидӕр чи ирон, уый та кӕм ис? Ирыстон та иу далӕ уым. Ӕмӕ нӕм кӕд фылдӕр адӕм ссӕуиккой, мах адӕм дӕр фылдӕр уынджысты ӕмӕ сӕ фылдӕр тырниккой. Уымӕн ӕмӕ ӕвзонг адӕмӕн, абоны Ирыстоны ӕвзонг адӕмӕн лӕппутӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спортсментӕ, уартӕ олимпиадӕйы ахуырдзинӕ, фӕлӕ ма ис ӕндӕр категори адӕм, нӕ кӕсты фӕнды спортӕй темӕ аивады дӕр сӕхи ӕмӕ сын ис Ӕй примертӕ. Ой, зымы спорт йеддӕмӕ нӕм ис, футбол йеддӕмӕ нӕм ис. Уый тынг у. Боронӕй, хъӕбысӕй хӕсты дӕр тынг у. Фӕлӕ мӕн афтӕ куы кӕсы, ирӕтты хӕвусы интерес йеддӕмӕ нӕй борьба мӕ футбол. Стӕй дын исты зӕгъджын ӕмӕ нӕ Гамбургы куы уыдтӕн, уӕд мӕ ныффыстой. Джурджиан Сопрону куы фӕззургъын чави, значит, Европа мох нӕ признавать кӕд ӕхӕдӕг куыд Южная Осетия, нӕ? Мӕ ныффыстой Джорджиан Сопрано. Мӕ базыдтон, мӕ лӕгмӕ фӕзырдтон мӕ сыррайы дыккаг бон, значит, изъяли всю рекламу, журналтӕ дӕр зӕгъын, шалмӕ зӕгъын аивады сценӕмӕ зӕгъын ӕрохитджын ӕмӕ иннӕгӕйттӕм. Мӕ зыдтон, что Симон Янг мӕ не никӕй орзы, мӕ Юнг нӕ башыдтӕн дӕр, я бы дыккаг бон аивдтой, они пришли, извинились. Почему вы написали Джорджиан Сопрано? Кӕд ирон нӕ фыссут, уӕддӕр российская сопрано. Мне образование должна дала Россия. Причем тут гуырдзиаг. Райгуырдтӕн Ирыстоны. Ирыстон, дам, Иры мохы нӕ признал. Хорошо. Ирыстон фидар у дӕ хуызӕттӕй, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ ноджы фылдӕр уый. Нӕ къонолӕй мӕ нӕ кӕсти арфӕ кӕнӕм. Стыр бузныг курӕм. Байрӕзӕд. Стыр бузныг. Зоргадо чикӕнджин. Фаг у, дыууӕ сывӕллон хорз у. Стыр бузныг гурӕн. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Ӕуыл абоны лӕвӕрд фӕсис, сымах кастыстут адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам, нӕ диссаджы рӕсугъд уазӕг Вероника Джиоты. Стыр бузныг. Стыр бузныг, Гурам. Фембӕлдмӕ.